Myen mung hkrun lam hta Wa Sara Byin Francis hpyen dap ningbaw hte hkrum na shiga. Du na bat hta Myen mung de sa du kawan hkawm na, Wa Sara Byin Francis gaw Myen hpyen dap a ningbaw Min Aung Hlaing hte Yangon kaw laksan hkrum shaga ai lam galaw na re nga nna, Vatican shiga dap tsun ahkang lu Greg Burke gawn shi sawk ni hpe tara shang tsun wa ai re hpe na de lu ai. Wa Sara Byin a Myen mung hkrun lam hta, Myen mung a hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi hte kaga asuya ningbaw ningla ni, hpung makam masham ningbaw ni hte hkrum tsup na re hpe na chye lu ai rai tim, Myen hpyen dap a ningbaw Min Aung Hlaing hte hkrum na lam hpe gaw ya hpang jahtum shiga kaw she na chye lu ai re. Wa Sara Byin a Myen mung hkrun lam hta, hpyen dap ningbaw, asuya ningbaw ningla ni hte hkrum tsup ai shaloi madung hku nna, Myen mung kata, ginchyum chyat nga ai mung masa manghkang ni hte, shinggyim ahkaw ahkang karum ningtum ni hte seng ai lam ni hpe tsun jahkrup bawng ban la lu na re nga nna, yawng gaw myit mada kamhpa nga ai re. Myen mung hkrun lam a hpang e, Wa Sara Byin Francis gaw Bangladesh mungdan de matut hkawm sa mat wa na re hpe mung chye lu ai.